cofio i ddechrau gystadleuaeth yma, mi oedd 60 wedi cofrestru lawr i 44 ddaeth yma ar y dornod, ac yna 20 yn dod i'r prif gylch. Yn wir, a dwi'n meddwl bod yna un maes y gollen. Oes, yn wir. 1904. Rystyl Cleopatra yn dod yn fuddigol. Mrs Jane Steeples yn berchenog. Wedi bridio gan Mrs Frith. A mi welson ni Cheryl Frith y bod yma yn benedadu'r Adran Ec, wrth gwrs. Do, do. Gwenllan Samson oedd y tad y fam Rystyl Corin. A dwi'n meddwl wedyn mae Hannah Morris sydd yn ail. Dwi'n meddwl mai bod y gasau maen nhw'n cael eu magu yn yr Alban. Cwm Alegi, Coronation Queen. Hannah Morris hon o Gogledd Cymru. Mi nillodd hi yn y sioe y Spring Festival gyda'r gasau yma. Hannah Morris, go hi. Y foment fawr. A fel mae'n digwydd, mam y gasau yma, tad Cifi fag oedd hi. Ila Hyderus. Na. Yn wir. Lly'n foment eitha brod i ti hefyd o. Yn wir. Mae'n dangos yn dywed beth mae'n i olygu i'r bobl arbennig yma sydd wedi rhoi chwys a gwad ers misoedd y gweud y gwir yn paratoi'r ceffylau arbennig yma a wedyn yn cael ei gwobrwyo yn dyfe. Llon gyfarchiadau gwresog i Rystyl Cleopatra yn eiddo i Mrs Jane Steeples ar ennill y Cobiau Cymreig Cesig 4 blwydd oed. Foment fawr. Heb yng Nghofer Ail, wrth gwrs, Kelly Morris. Moment emosiynol iawn iddi hi yn amlwg. Cwm Alegi, Coronation Queen, wedi fagu yn yr Alban gan Gavin Ingram. Ond perchenog bellach Kelly Morris o Ogledd Cymru. Yn drydydd, ie. Yn ail oedd Kelly Morris. Yn drydydd Broughton First Lady. A Mr D. A. Smith & Jones yn berchen ar Broughton First Lady sydd wedi dod yn drydydd yn y categori yma i gesig yn adran y Cobiau Cymreig. Mae wedi bod yn gyfnod hir o feirniadu, ond o'r diwedd i ni'n gwybod pwy sy'n fuddigol yn yr adran yma i gesig yn y Cobiau Cymreig 4 blwydd oed. Llon gyfarchiadau gwresog i Rystyl Cleopatra yn eiddo i Mrs Jane Steeples ar ddod yn fuddigol. Dyma beth mae'r dorf mae'n weld yn dyfed. Dyma'r eiliad maen nhw'n ei fwynhau. Ond mae'r ceffil yn cael rwydd hynt i fynd a dangos i doniau. Ond yn ymdopi dda iawn i'r dorf hefyd. Yn ymateb yn braf hefyd. Mae'r cesig i gyd wedi'n gwneud yn ardderchog. I ni gweld yn y cefnir y gŵr ifanc David James. Mae wedi dod yr holl ffordd o Australia i fod yma heddi. Mae dad yn byw yn Llanymddyfri. Yn y Chris T. Coch. Yn y Chris T. Coch, dyna fe. Wedi dod adre o Australia. Wedi bod yn Australia am 2 flynedd, ond wedi adre i'r sioe frenhinol. Mi oedd ei chwar Philippa James y gysadlu yn y dosbarth yma. Felly, y gŵr arbennig yma, yn reiddiol o lan ymddyfri, welwn ni yn y cefndir fyna nawr, ie. Ond wedi symud allan i, dyma ni David James, yn byw yn Australia, wedi dod yn ôl i'r sioe frenhinol, i war yn y dosbarth yma,
ond bellach fel athro allan yn Awstralia, ond wedi dod yn ôl wythnos yma i'r sioe frenhinol. Ac i gefnogi'r gystadleuaeth arbennig yma. I gefnogi warau, wrth gwrs. And the performance medal, which is